Cemara Siu Palung Sakra, Lombok Timur. Ada kena tengger juga di sini. Patuh-patuh, patuh-patuh pada adu gending wah leq nite. Cara anu, cara bagus. Cara sportif.